Tras el estado de emergencia, debido a la pandemia COVID-19, CSTEVAL ha trabajado arduamente en el desarrollo de un ventilador mecánico invasivo, construyendo un equipo funcional que ha aprobado las exigencias técnicas definidas por la Sociedad Chilena de Medicina Intensiva en el programa Un Respiro para Chile. El ventilador consiste principalmente en una interfaz de usuario capaz de mostrar mediciones del estado del paciente en tiempo real. A su vez, a través de una pantalla táctil, envía la información a un software de control según los parámetros que el personal médico desee. Este software se encarga de enviar señales a un conjunto de microcontroladores y circuitos electrónicos, a cargo de interactuar a través de señales eléctricas y digitales con un sistema neumático. Válvulas y sensores trabajan en conjunto para asistir al paciente con el volumen tidal requerido, monitoreando presiones, controlando frecuencia respiratoria, flujos de aire volumétrico y porcentaje de oxígeno en la mezcla. De esta manera, el ventilador es capaz de replicar el ciclo natural de respiración de un ser humano. Hoy, CSTEVAL, en colaboración con el Hospital Naval Almirante Neff, se ha propuesto saltar a una versión que cumpla con los estándares médicos del más alto nivel. Y por sobre todo, un diseño revolucionario que proteja a nuestros médicos y conecte al siglo XXI.